sahabat-sahabat Nabi nan hijrah ka Madinah tu, Pak, itu banyak nan kayo, Pak. Urang Arab ko kan panggaleh. Nan banyak kayo ko kan urang panggaleh. Ado di Ketawon namonyo, Pak. Ketawon Bengkulu. Itu urang manggaleh jariang, tapi nyo jadi agen jariang seluruh dunia. Ruponyo jariang ko ado di India, ado di Pakistan, ado di Thailand. Agen jariang sadunia inyo. Tangguang kayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Panjang di Payokumbuah, urangnyo ramah, elok baso. Tataplah kito baribadat basungguah-sungguah, buliah nanti masuak sarugo. Lai tadanga ka balakang, Bu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu, dan orang-orang yang beriman mereka itu, wa hajaru, dan orang-orang yang berhijrah mereka itu, wa jahadu, dan orang-orang yang berjuang mereka itu pada jalan Allah, ulaika humul mu'minuna haqqa, mereka itulah yang benar-benar beriman. Wa rizqun karim, dan akan Kami berikan rezeki yang mulia. Itu kira-kira ayat yang kita baca dalam surat Al-Anfal ayat 74 yang berkaitan dengan hijrah, dan itulah ayat yang dibacakan oleh para pemuda di zaman Khalifah Umar bin Khattab ketika menyusun tahun Islam, akhirnya diberi nama tahun Hijriah. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Muttaqin, Kecamatan Lampasi Tigo Nagari, Koto Panjang, Kota Payokumbuah, Bapak Pengurus dan Bapak Panitia Hari Besar Islam memuliakan Tahun Baru Hijriah 1448. Yang kita hormati ananda saya yang masih muda, sudah dipercaya jadi camat. Kecek ambo tadi anak kuliah KKN. Karano ndak tantu dek ambo. Kironyo nyo lah jadi camat. Ambo lah camatnyo calon mati. Ini adalah Kepala Kecamatan Lampasi Tigo Nagari. Ambo doaan anak ambo ko sehat. Lah laki nak? Mudah-mudahan dapeknyo anak saleh, anak salehah. Dan suaminya setia kepadanya seperti Adam dan Hawa, seperti Yusuf dan Zulaikha, seperti Nabi Ibrahim dan Sarah. Tidak saja dia saya doakan, seluruh ibu-ibu nan lai balaki juo. Nan tak balaki ndak masuak tu lah. Ya kan? Ambo pun indak, bini ndak ado. Lai sehat sia bapak ibu-ibu? Nanti mati juo caliak. Barang nan ka sehat awak, nanti mati juo. Ustad mati, polisi mati, tentara mati, Jokowi mati, Ristawardi mati. Ah, maka kita di dunia ini dua saja yang kita tunggu. Apa itu? Pertama, waktu salat masuk, kedua, menunggu kematian. semua apa yang kita lakukan di dunia ini sebagai sumber ekonomi, pendapatan kita untuk keluarga, itu hanya hiasan dunia. Malah nan takuik awak mandanga surek At-Taghabun ayat 14. Mudah-mudahan ndak tajadi awak tu. Ah, kecek Allah. "Inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum." Ya Allah. Sesungguhnya di dunia ini sebagian istri dan anakmu musuhmu. Fahzaru, berhati-hatilah kamu. Jan dek urang lain, istri sajo jo anak bisa jadi musuh. Sia nan maampuan itu? Nabi Nuh jo Nabi Lut. Bu, sapanjang pangatahuan ibu, istri Nabi Nuh tu baa mangko musuah di baliau? Ado ndak ibu mambaco ayatnyo? Kalau indak, indak, jan nangiang, eh. Ndak ado, ado ambo bacoan. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma. Contohnya orang-orang kafir, istri Nabi Nuh dan istri Nabi Lut. Keduanya adalah diperistri oleh Nabi kami, Nuh dan Lut. Maka kedua istrinya itu mengkhianati dia. Falam yughniya anhum, tidak akan ada bagi istri yang dua itu kekayaan apapun. Karena nyo mengkhianati suami. Kalau ado ibu mengkhianati suami, atau samo di narako nanti jo istri Nabi Nuh, jo istri Nabi Lut. Jadi istri Nabi sajo ndak ado ampun dek Allah, kalau ndak sajalan jo Nabi. Iyo kan? Atau mangko ambo doa ni, ibu-ibu, nan masih sehat pasangan masiang-masiang, akur sajolah, ciek sajolah agamo. Jan suami salat, awak indak, istri salat, suami indak. Itu ndak ka basobok nanti di sarugo tu. Iyo kan? Apa kata Allah lagi? "Falam yughniya anhuma billahi syai'an wa khuliqa." Dan katakanlah, keduanya itu masuk neraka ma'ad dakhilin. Jadi, walaupun awak mancuritoan itu, tapi lah dicuritoan dek Allah dalam Quran. Ya kan? Baso istri Nabi nan duo tu masuak narako. Nah, ini kita yang harus hati-hati. Ya kan? Sia-sia lai anak baliau, si Kan'an namonyo. Nah, baa durakonyo istri Nabi Nuh tu, Pak Ustaz? Dilatak salah ambo kini, baa Nabi Nuh. Sudah ambo dakwahi urang model ko, Pak. Iya kan? Alah banyak urang masuk Islam. Jadi dakwah ustaz ini beda jo dakwah Nabi tu. Dakwah Nabi maajak urang kafir masuak Islam. Dakwah ustaz ini maajak urang Islam nan mada. Iyo. Nan kafir kan tak ado ciek juo tu. Tapi nan mada banyak, ado beko tu sudah wirid wak tibo di lua langsuang jo pagunjiangan ustaz tadi. Panjang lah kaji ustaz tadi. Awak jaleh baru nikah tadi pagi. Taragak jo laki awak, kajinyo panjang lah. Nan ka mati je lah ustaz tu. Indak lah disumpah ustaz ko ka mati je. Iya. Jadi nan didakwahi ustaz di zaman kini ko adolah urang Islam nan mada, labiah ringan. Aduh, tadanga dek ibu, ustaz sudah badakwah ko dilempari jo cirik kabau. Ndak ado tu. Sabab nan didakwahi lah urang Islam, Pak. Nabi dulu dilempari dengan cirik unto, cirik kambiang. Nah, jadi ibu-ibu tetap di posisi yang terhormat kalau kita menjalankan aturan Allah. Kemudian yang saya hormati Bapak Kapolsek, Bapak Ketua KAN, Bapak Lurah, Pak Alek. Apak nan bataranak ayam. Sabab di Payakumbuah ko banyak kandang ayam, nampak ko. Bararti urang Payakumbuah ko banyak bataranak ayam. Iyo kan? Awak bataranak tu nyo mamaliaro. Nan manyuruah nyo batalua sia? Allah. Ado ayam tu mambana ka ibu, "Padiah ikua den batalua," ndak ado? Ndak ado. Tatap nyo batalua. Bara urang makan talua sahari? Bara urang mambuek kue nan dikocok jo talua? Bara nikmat Allah ka awak. Yang saya hormati Bapak Ketua KAN, Ketua Wirid Aisyiyah, Ketua Wirid BKMT, Ketua Wirid MTI, Ketua Julo-Julo, sadonyo ambo hormati, ciek nan tak ambo hormati, tapi ambo doakan. Jan, Ketua Bu Danir. Lai tahu Bapak Bu Danir? Lai. Badan Usaha Dana Rentenir. Nah, tu Bu Danir. Karajonyo maminjam pitih ka urang, dipinjaman 10, dimintak baliaknyo 12. Nah, urang tu tak ambo hormati kalau itu karajonyo. Tapi ambo doakan, kek inyo urang Islam, ya Allah, sadarkanlah urang ko baliak, ya Allah. Agar dia mencari rezeki yang halal, ya Allah. Tidak dengan memperbungakan uang. Bungo tu istilah bank sajo, Pak. Kalau istilah Islamnyo, riba. Kan indak ado ibu-ibu usaho itu doh, bataranak ayam sajo. Nan ma nan lah biaso manggaleh batiah di pansa itu sajo lah galeh. Nan manggaleh sate itu sajo lah galeh. Urang Payakumbuah ko banyak nikmat Allah. Nan mambuek sate urang Bukittinggi, nan tanamo sate Tangguang-Tangguang. Lah, urang buek tanyoan tu, urang manjawab sate, "Ma kampuang Apak?" "Bukittinggi," je. Apo kok bisa urang Payakumbuah tu itu? Lambang itam, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Iyo kan? Nenek moyangnyo dulu mandi di Batang Agam, ilang ciek. Untuak mampaluih supayo ndak tahu urang nyo ilang, nyo 50 turun di Pagaruyuang, tingga 49. Hanyo agiah se namo nagarinyo ko Luak 50. Luak tu kurang, kurang 50. Jadi nan 49. Ya, itulah urang Kabupaten 50 Kota. Lah ambo tampuah sadonyo, Bapak. Mungkin ibu urang Payakumbuah ko, alun sadonyo manampuah 50 Kota. Ya kan? Ambo lah sampai ka Muaro Peti, ka Sialang, ka Mahek, ka Baruah Gunuang. Tu dia ado di sinan tu wifi. Jadi sampai lo suaro ambo ka sinan. Ruponyo urang indak cukuik dinyo mandanga nan di HP ko sinan. Undang ustaz tu ka nagari awak. Tu. Tadi nyo jamu tu di anak ambo, Irawati. Nyo jadian namo perusahaannyo, namonyo tu. Itu tadi sambanyo randang puyuah. Ko puyuahnyo batino bana, yo alah tapek. Puyuah batino ko asa nampak dalam parak, cakau, dabiah, randang. Baitu, Buya, karano puyuah batino ko ndak batangguang jawab baranak. Kalau lah kalua, taluanyo. Nan paliang sayang ka anak ko tibo di urang, kan urang padusi. Tibo di urang, nyo tingga se talua tu. Jadi, kalau ado nan lah tatiru parangai puyuah tu, di taun 1448 ko diubah parangai. Itu nan hijrah tu, maninggakan nan dilarang Allah, mangarajokan nan disuruah Allah. Kita harus lebih baik dari masa yang lalu. Apa kata Nabi? "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Barang siapa yang hari sekarangnya beribadah lebih baik dari hari yang dulu, itu orang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Kalau samo se hari kininyo jo hari dulu, fahuwa khasirun, itu orang rugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau ado kualitas karajo, ibadat, akhlak, dan moral lebih buruk dari masa yang lalu, fahuwa halikun, itu urang urang cilako. Cubo bayangkan. Sabalun ado MBG, lai ado urang korupsi samiliar sahari. Nah, iko tajadi di nagari awak tu, Pak. Urang korupsi ko banyak, tapi nan samiliar sahari ko, sajak MBG. Tapi urang tu lah ditangkok. Kito doakan mudah-mudahan sadar. Ambo nan ibo bana, rencana presiden rancak makanan bergizi, tapi dek pitihnyo maliang sabagian, nyo bali buah-buahan nan busuak, tahu nan lah batindawan, roti nan lah habih maso namonyo. Sahinggo anak karacunan. Jadi, kaum muslimin, kalau kualitas karajo, kualitas iman, kualitas ibadah, kualitas moral dan akhlak lebih buruk dari hari-hari nan lalu, itu awak urang cilako. Urang cilako ka ma nyo masuak dek Allah? Wailul likulli humazatil lumazatin alladzi jama'a malan wa addadah. Tidak ada surga untuk orang celaka. Tapi yang ada wail, neraka wail, neraka untuk orang yang celaka. Nah, bantuak induak puyuah tadi, nan bacarito apak-apak atau ibu-ibu? Nah, ibu-ibu, kini apak-apak pulo lai. Jan ibu sanang kanai sorang. Kalau ibu-ibu ado nan bantuak induak puyuah, apak-apak, bah. Apak-apak ko ado lo nan bantuak apak ayam. Ayam jantan tu kan gagah, Pak. Kalau urang ka mamaliaro ayam jantan, Pak, nyo caliak sisiaknyo. Sia tu? Itulah nan juaro, janang. Kok tahu jo janang nan santiang tu, Pak? Tahu di sua sisiak ayam, jaleh jo bulang ka bakicuah. Iya kan? Nah, tu janang. Apo ciri-ciri ayam jantan tu? Ranggahnyo tinggi, susuahnyo tajam, bulunyo bakilek, ikuanyo malaua, kukuaknyo panjang. Ku, ku, ku. Oh. Oh, jangan. Mandanga kukuaknyo sarupo itu, inyo gagah lo. Apo dayo ayam batino, babitu lo sayok. Indak malapor ka Pak KUA tu. Hanyo lansuang sajo bergaul. Akhirnyo batalua. Sampai talua 20 butir. Itulah mulai ayam batino ko maram. Kutiko badan batalua tu, badan tu rampiang, awak harum, bulu, kalau lah mulai maram, bulu tangga, amo tibo bau napiak. Indak ado ayam jantan mancaliak. Bialah ayam di Pakumpuah, ayam di Bukiktinggi, ayam di kampuang ambo di Baso, asa ayam jantan, kalau lah maram bininyo, indak ado nyo caliak itu lo. Jan ka maagiah balanjo, nyo caliak tu indak. Itulah nasib ayam batino kalau balaki. Tapi nyo sabar. Kalau ndak sabar, kan ndak ado talua kini. Ndak ado ayam. Ndak sabarnyo, ndak pulang laki, ndak lah. Nyo maram di talua. Ayam batino tu kalau turun di kandang, cubo caliak, ketek cieknyo atau gadang? Hah? Gadang, baa mangko gadang ciek ayam maram tu. Nyo tahan, supayo taluanyo capek manateh, ndak turun-turun nyo dari sangkak tu. Lah manateh talua, kemudian lah baraja anak tu mangakek, batanyo anak, "Ma, ma, papa awak, Ma?" Itulah. Sajak amak maram, ndak ado apa kalian pulang. Basobok di simpang Simalanggang. Dah, lah lamo nah uda ndak pulang. Ambo ndak pandandam tu dah. Dalam Islam kan ndak buliah mandandam. Anak uda 20 ikua, nan jantan samo gantengnyo jo uda. Pulang uda baliak, kito kakehan anak ko baduo yo, Da. Karano inyo ado ka dunia ko dek parangai awak baduo pulo. Dah pulang udah beko tadi. Nah, ado ndak ayam jantan nan namuah pulang mamaliaro anak? Cubo ibu paratian, kutiko ayam baranak ketek, lai ado sato nan jantan? Nyo suruah dek bininyo pulang, nyo bae bapantun tak? Pantunnyo pantun rabab pasisia. Ah, kato, "Jantan lado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jantan manjo, manjo juo, diak, udahlah babini dilampasi." Yo kurang aja. Tu mangko tiok ari rayo, yo tabiah ayam jantan tu. Jadi, ado tak? Banyak ayam jantan ko korban ari rayo. Dek tu gilo babini se. Ado parangai apak macam itu? Ado. Kalau ado, tahun 1448 ko ubah. Apak ka mati. Iyo kan? Maniayo anak tu ndak tangguang dosonyo tu. Dipaliaro se anak, Pak, dipaliaro anak awak, tapi dipadia se nyo indak salat. Lai badoso jo, apo lai ditinggakan. Jadi, a nan dikecek urang gaek awak kutiko nikah, nak, ambo ingin waang nikah sakali ko, kalau lai panjang umua kalian. Pernikahan kalian amak doakan, nak, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin. Antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo kalian bahagia, nak. Itu harapan urang tuo awak kutiko nikah, Pak. Dia mau pacik tu, Pak. Jan lah ka carai ambo di rumah bini ko, mamanggok se dak ado. Di Baso baganyi namonyo, di Padang mamanggok. Bacakak ado, namonyo suami isteri, hobi lain, suku lain, apak lain, ibu lain. Ado bacakak. Ibu-ibu, lai galak-galak tu jo suami taruih. Pasti ado basaringian. Ah, tapi beko mancaliak inyo lalok siang ari, muncuang tangango tu, awak lai ibo se tadi. Sudah cakak tu, ah, hanyo lalok. Jadi, intinya, hijrah dari tahun ke tahun ini, kita bertambah taat kepada Allah. Sabab Nabi co itu. Pabilo Islam tu maksimal berkembangnya ke seluruh dunia, bukan di Makkah. Nyo asak kakinyo dek Nabi ka Madinah dulu. Makkah tu bijo rancak, tanah indak rancak. Sahinggo a nan ditanam alun jadi, dicari tanah baru ka Madinah. Kironyo di Madinah ko rancak tanahnyo, mudah perkembangan Islam di sana. Maka orang Madinah yang menunggu Nabi itu disebut dalam Quran orang Ansar. Urang nan gemar menolong. Urang nan datang dari Makkah, orang Muhajirin, orang yang hijrah. Sia nan mampu hijrah tu orang beriman. Sahabat-sahabat Nabi nan hijrah ka Madinah tu, Pak, itu banyak nan kayo, Pak. Urang Arab ko kan panggaleh. Nan banyak kayo ko kan urang manggaleh. Ado di Ketaun namonyo, Pak. Ketaun Bengkulu. Itu urang manggaleh jariang, tapi nyo jadi agen jariang seluruh dunia. Ruponyo jariang ko ado di India, ado di Pakistan, ado di Thailand. Agen jariang sadunia nyo. Tangguang kayo. Karano taat ka Allah dan Rasul, nyo tinggaan kekayaan. Baa urang kayo ka Madinah tu, awak dikaja musuah, musuah kafir Quraisy. Jadi, ndak bisa mambawa arato. Nan lakek di badan se bajunyo. Tapi teraniayakah mereka tiba di Madinah? Tidak. Sebab orang ini lah dapat pengakuan oleh Allah. "Wallazina amanu." Modalnyo iman. Iman mana? Iman nan istiqamah. "Innalladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu." Sesungguhnya orang-orang yang beriman, kemudian istiqamah dia dengan imannya itu, "tatanazzalu alaihimul malaikah," diturunkan oleh Allah kepadanya malaikat. Apa kata malaikat? "Alla takhafu," jangan cemas, "wala tahzanu." Apa Apo realisasinyo kecek malaikat tu? Urang Madinah namonyo tadi? Urang Ansar. A kato urang Madinah? Oi, dunsanak ambo nan datang dari Makkah, walaupun nan kalian bao kaki jo tangan, jan cameh lah. Kebun kurma kami 1 miliar hektar, sebahagian untuk saudara kami yang datang dari Mekah, sebahagian untuk kami. Onta, domba, kuda, biri-biri kami ribuan ekor, separuhnya untuk teman kami yang berasal dari Mekah, separuhnyo untuak kami. Bini kami, acik bini tu nantak nyo bagi. Baa lo ka mambagi bini kan. Jadi, urang nan pindah ka Madinah tu ndak ado nan taniayo masalah arato. Malaikat nan mangecek tadi, "Alla takhafu, jangan cemas. Wa la tahzanu, jangan sedih. Wa absyiru, engkau diberi kabar gembira." Jadi, apak-apak, ibu-ibu, kalau ado anak awak lah salasai kuliah, ambo ka pai mancari karajo ka Amerika, Pak. Jan ditahan-tahan, Pak, padiah salah. Ambo kan marantau jo tu, Pak. Dari Baso, Kabupaten Agam, marantau ka Padang. Tu hijrahnyo. A karajo kuliah dulu di Baso, iyo urang gaek batani, nyo aja batani. Sampai baladang santo lah ambo, Pak. Di Pakumbuah ko banyak urang baladang santo tu. Kami baraja kamari. Itu santo. Lai. Namo aponyo tembakau. Tasabuik dulu tu tembakau Payokumbuah. Alah, pandai ambo tu, Pak. Jo maracik-racik tu lah pandai ambo. Ado jangkanyo tu. Tapi, ya, kecek ayah ambo, di, den doa waang, tapi waang ndak jadi urang tani sarupo den. Ni kan, rupo makbul doa ayah tu. Baa caro makbulnyo? Pai sajo ka Padang. Dapek karajo di PT sajak ambo karajo 35 tahun, sajak umua 22 ambo karajo, sampai umua 56, ndak pernah ndak gajian. Ndak ado gaji tu nan susuik, tapi samakin naiak. Karena apa? Satu pabrik jadi dua. Kenapa? Orang Sumatera Barat ini pandai menyesuaikan diri dengan Pak Soeharto. Jadi, mudah dapek pinjaman untuk mambangun pabrik baru. Sudah Indaruang Ampek jo Indaruang Limo, ha, tu gaji ambo sapa? Iya kan? Gaji ambo, pelaksana ambo, ambo jadi kapalo lai. Itulah 11 juta sabulan. Ibu alah ka Nagari Sambilan, Malaysia. Itu urang Payokumbuah, urang Sakat. Ndak ado pakai bahaso Melayu sinan. Ya kan? Kalau KN petan je. Ya kan? Kodok-kodok, ka iko muah, cak. Urang Payokumbuah macam. Ya kan? Bolah lah ka ambiak layuang, ka dibawa kakakmu, dia aja. Jadi kecek urang Payokumbuah ko, Pak, lamah lambuik, bairama, ndak samo jo urang Agam. Dia kan namuah inyo kato-katonyo tu ka kida, tapi iramanyo rancak nyo. Ya? Atau kalabiahan urang Payokumbuah ko aluih bahaso, panek ponek. Cuma nan heran, ambo ndak sadonyo tuka jo o, makan, ambo cubo manyabuik bahaso Payokumbuah, ambo ka mokan, cek tu galak. Rupo makan ko tatap makan. Kalau lalok, Pak? Lolok. Abang ko ndak lalok? Kemudian, ado juo urang hijrah, tapi ndak elok hijrah. Hijrah dari rumah bini lamo, atau nyo dari rumah bini baru, misalnyo nyo tingga nan lamo. Tu hijrahnyo namonyo. Pindah. Pindah dari rumah bini lamo ka bini baru. Ndak pulang-pulang nyo ka bini lamo ka. Ye. Sudah tu, hijrah secara besar-besaran, dalam bahaso awak, transmigrasi namonyo. Kutiko sudaro kito dari Pulau Jawa dipindahan ka kabupaten baru, namonyo Dharmasraya. Sabananyo dulu ndak Dar, tu Damasraya. Karano nan ado sinan tu uda jo mas. Mas urang Jawa, uda urang awak. Bu, di Payokumbuah ko, Bu, urang mamanggia suami ba, Uwan atau Uda? Uda. Kalau di Baso, Kalau urang gaek ambo, lah payah ambo maintai-intaian. Nah, do, bauda indak kaya ambo, urang gaek ambo nan padusi. Bauda indak. Bauan indak. Kalau lah masak nasi tu, ah. Oi, makan lai. Ai, terus ai, induak tu. Ya, ya. Indak bauan bia ka ayah dek. Indak. Nah, kalau ado ka pai baralek, oi, iyo ka pai baralek lai. Anak lawaknyo, ayah ambo tu lah tibo di paga musajik lua tu, induak ambo siko jo. Ye, samo lah jo apak bajalan tu, tapi baralek malu den. Di kecek ndak katuju di bia ko apak ko, anak sambilan. Ha. Nyo dakek awak samo itu, kalau lah inyo baduo tu, kan gitu kan. Jadi urang bacakak suami isteri ko jan heran lah, Pak. Kalau lah padam lampunyo elok tu aja. Ya kan? Itu sabananyo nan katuju dek awak, indak ado mandandam, indak ado minta carai. Ibu Camat ya, Ananda. Sekarang nak, di negeri kita ini, perbandingan laki-laki dengan perempuan 8 banding 1. Tujuah padusi, ciek laki-laki. Ma bakuat. Kama dicarian lakinyo nan tujuah lai. Cubo kuat pikia. Lah satu salapan bandiang. Ibu-ibu nan mau dimadu nan laki. Ah, indak lah. Padual Al-Quran mambuliahan, ko pakuah mah. Iyo buliah, awak laki-laki bini duo. Jawablah. Pakuah ko dek sagan sajo. Ambo baco ayatnyo, yo. Kalau nyo bantah ko, ayo nak liek. Fankihu ma taba lakum. Yo tu ayat tu. Ha, yo, mangguak kan? Masna, ndak ciek tu. Masna. Yo, ya. Wa sulasa, wa ruba. Jan lai duo, ampek se buliah kami sakali mamakai bini. Tu tadanga dek ibu tu. Ai, ko yo galak lah nyo mandanga. Raso di cawan, raso di bibia, tapi di cawan. Ayat tu alun sudah lah, jan galak tu. Ado ujuangnyo? Ado. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Ini peringatan Allah, bahwa kalau kamu ndak akan bisa adil, babini labiah dari ciek, fawahidah, ciek sajolah. Kalau ndak adil tu gadang doso. Lai kan amuah pakuah tu babini duo, pasti untuang. Nyo di mana kan, nyo pulang ka rumah bini baru tu, ande kakak kawan nan tuo tu, ndak pandai buek samba model iko. Tunggu ambo babini kamari. Atau lah pulang ka rumah bini nan tuo, bini udah nan baru tu dah. Ndak sagalo nan pandai tu manyasa tu sabananyo. Tibo lah talonsong. Lai kan amuah ustaz asa babini duo, baru baduto. Tu nyo ndak amuah ngeceknyo ka babini tu. Iyo kan? Ado ustaz tu tingga di Bukittinggi. Nyo ka babini di, ado jamaah di Pakumbuah ko ka ati ka nyo. Nikah. Iyo kan? Lai kan amuah nyo ngecek ka bininyo sinan? Indak. Kama dah? Pai ngaji. Kama pulang ka bini baru. Ado urang nyo tanyo di bini, kama dah? Pakanbaru je. Pakanbaru, Pakanbaru. Kiro bini baru. Ndak problem dulu tu. Padusi banyak dari laki-laki. Ibu-ibu ndak amuah dimadu, apak-apak takuik babini kalau ndak adil. Ha, caronyo balai. Dima ustaz tahu, ambo malatih urang manasik haji. Ndak ado jamaah haji ko nan banyak laki-laki dari padusi tu, Pak. Patang ko di Guguak, PGRI maundang ambo ngaji Kecamatan Guguak. Mungkin ado nan ibu-ibu nan guru, Pak, nan mandanga ambo ngaji sinan. Iya kan? Guru banyak nan padusi. Di Guguak tu, 40 guru laki-laki, nan padusi 300. Iya kan? Acu tu perangai laki jo padusi kini. Jadi, ibu-ibu nan lah balaki, ko jan minta-minta carai lah. Setia sajolah balaki, pokok kurang pitihnyo, dikurang ilo dek awak balanjo. Jan ditiru urang kayo. Ya kan, kalau awak basepeda, caliak urang bajalan kaki, jan caliak urang baonda. Kalau indak, ndak tibo raso syukur. Kalau awak baoto, jan caliak urang batabang, tabang pribadi, pesawat pribadi, caliak urang baonda. Kalau baoto, bataduah awak ari ujan, onda baujan-ujan. Urang bajalan kaki, jan caliak urang basepeda, caliak urang lumpuah. Syukur awak, lai ambo lai talok jo bajalan baru, urang lah lumpuah. Jadi dunia lihat ke bawah, agama lihat ke atas. Itu orang yang akan bisa menang dalam hijrah. Ya. Nah, kini salah satu hijrah lai. Bu, manuruik pandangan mato ibu, kalian caliak mato ibu. Lapiak ko usang atau baru? Ha? Iyo. Ruponyo iko bautang baru. Baambiak se di toko tu. Modal asalnyo 20 juta. Urang toko lah elok lo. Nah, kalau gambar lapiak ko musajik ko, urang toko kan? Di musajik kami situ. Lah nampak lapiak ko tagambang di jamaah, ado nan mambayia salai, ado nan satangah, ado nan saparampek. Nan bara sameter ko, Pak? Hah? 865. 865 sameter. Kalau ado nan ingin ciek, nah, karuaklah. Tu tando urang baiman, tando urang manang dalam hijrah, ndak sampilik kariang. Indak pancekeh. Oh. Sia nan sameter, indak salai, indak lah, sameter. Sameter 865 ribu. Ndak banyak pitih situ tu doh. Ah, kalau indak ado nan sameter, nan satangah sia. Ya kan? Nah, itu silakan sajo, nanti tamui tengok. Kalau lapiak usang tu dari luko ka nyo urang, nyo ndak ado bulunyo lai. Nan kareh tu lai samo jo koni padi. Ha, luko ka nyo, awak ingin sujuik tu lamo-lamo. Ibu kalau salat sorang, lamo-lamo sujuik tu, mintak sinan. Ya kan? Rancak mandoa wakatu salat daripado doa panjang di luar salat. Nah, itu anjuran Rasulullah. Sadang sujuik tu, minta ka Allah sadonyo. Minta laki, ya Allah, cari ado laki, ya Allah. Ini manggarakkan Allah. Bu, tolong, kalau indak na kini, bilo-bilonyo. Nan apo lah, apo lah tu, jalan. Kotak infak. Ado tak? Ha, jalan lah, langsung jalan lah. Ambo tarang dulu sabalum kotak bajalan. Basadakah beda jo infak. Sajak ibu tibo tadi jo apak, apak jo ibu lah banyak basadakah. Sadakah apo? Galak tu sadakah. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau infak tu jalan kotak, beko tu infak namonyo. Jan galak se ka katiliang tu, ndak bisinyo. Mako lalu katiliang ka muko ibu, ibu tu, ah, gitu, sakik ibu, ah. Ndak bisinyo. Jadi infak tu diisi. Ya kan? Ya, jalan dulu itu. Kalau ado nan sameter, satangah meter, saya catat di pengurus di buku. Hamba Allah 1 meter. Kami ndak mambawa pitih, Ustaz, tapi ado galang 10 ameh, buliahnyo. Nah, dipindahan galang awak tu untuak akhirat. Nah, jadi jalan lah tu kotak tu lah. Nyo maulang-ulang lah, mau ngecek. Ado nan pura-pura lalok tu, iko katiliang tu tibo dakeknyo, nyo lalok tu. Lah talampau kotak katiliang tu, nyo jago dek. Karena apa? Infak ini bukan pahala saja yang dapat, tapi uang kita akan diganti oleh Allah. Yakinlah, Pak, Ibu. masjid ini sekarang, berapa orang yang pernah umrah dengan bonita? Kalau baliau tu lah tahu namo tu, nyo samo jo ambo pai tu. Ado lai nan alah pai umrah jo bonita? Ha. Kantuanyo dakek rumah makan Sederhana. Iko urangnyo nan di kantua, namonyo Ridwan. Nah, insya Allah, kalau ambo ndak mati, Desember ko ambo dibawo baliak. Kalau ambo perai, ibu mambayia. Jadi ambo lah tigo kali dibawo dek bonita ko. Ya kan? Kalau ado ibu nan ingin barangkek samo jo ambo, langsuanglah mandaftar. Atau ka dituruik ka kantua. Tanyolah jo baliau, Pak. Baliau di Karupuang, ya kan? Ha. Baa bonita tu. Musajik. Hotel dakek dari musajik. Makanan samo awak jo mamakan pongek situjuah. Yo pongek namonyo. Ha. Jadi sambahnyo lamak. Untuak awak, ha, tu ananda camat, kalau ka pai samo jo ayah, ha, mandaftarlah. Bawa suami sakali. Itu untuak mampapanjang umua. Baa kok mampapanjang umua awak pai umrah tu, Buya? Sakali salat awak di Masjidil Haram, samo jo 100.000 kali salat di musajik awak. 100.000 kali apak jo ibu salat, bara taun mako ka sudah? 100.000 kali, bara taun mako ka sudah? Ha, di sinan sakali tu samo jo 100.000 kali. Siko. Ini nampak ibu foto ambo sinan. Lai. Caliak lah, tu ndak pakai kopiah. Ado, Ridwan? Ado. Tu. Tu nampak Buya Riswati sinan. Balain tak? Di karateh tu ndak ado. Tapi nan di baliau tu lain, caliak di sabalah-sabalah. Ndak ado tu. Ha, jadi baliak lain mah. Jadi, aku ko siko nan itu sudah tu ya. Ha. Ado foto ambo jo direktur, jo direktur bonita ko. Ha. Ya kan? Itu 14 Desember nanti tu. Ambo, insya Allah, pai baru, baru itu. Kok mati malaki itu? Baa mangko mati, Buya sabuik. Yo, umua ambo lah 74. Lah banyak kawan-kawan samo pensiun jo ambo mati. Ya kan? Jadi ibu-ibu, kalau ado laki ibu nan sagaek ambo ko, mati nyo subuah bisuak, jan ditangih jo. Padiakanlah, urang lah patuik mati jo tu. Baco se doa lah yang dibaco imam tadi. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu warfa' darajatahu. Angkek darajat suami ambo tu di sisi Engkau, ya Allah. Jadi, kalau pai awak umrah, umua lah batambah panjang. Ambo dek apo ko, Bu? Dek banyak urang nan lah tahu jo ambo. Agus ba, barangkek lo ambo pindah jo bonita ko tu. Dari Pakanbaru, Travel Cahaya Hati. Ha. Bulan 10 ka nyo bawo lo baliak di Berkah Kali Talok dek ambo tu. Tu di Pakanbaru jo. Ya kan? Ha, tu. Tu kan rasaki tu tak? Rasaki. Nak mangaluan pitih, ya, ado tiap urang mambawo. Ha, ini ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Ambo doakan jamaah ko banyak se rasaki diagiah dek Allah. Ko nan bakandang ayam tu batalua se lah ayam tu tujuah kali sahari. Ya Allah, batalua lah ayam tu tujuah kali sahari, ya Allah. Maha lo harago talua ko, ya Allah. Ko ado nan ayam potong, ya Allah. Sehatkanlah ayam potong tu. Sahinggo badannyo gadang, dagiangnyo banyak. Agar seluruh jamaah masjid yang datang malam ini bisa umrah bersama bonita, ya Allah. Kantornya sekarang ada di Payakumbuh, ya Allah, dakek rumah makan Sederhana. Jadi, kalau awak manasi di kantua tu, agak sederhana sajo awak makan. Manasi tu, nyo bayia makan dek Bonita ko, ndak ibu mambayia. Bayia makan. Nah, jadi kalau manasi awak di kantua siko, makan sajo sederhana. Yang sangat paling pokok dalam rangka kita menghormati tahun Islam ko, pitaruah ambo ka ibu-ibu muda, tetap pertahankan rumah tangga bahagia. Ya kan? Bansaik jo kayo itu takdir Allah. Ya kan? Sakik jo sanang takdir Allah. Susah dan bahagia takdir Allah. Kalau ado urang mamicik sabana bahagia di dunia ko, tu bohong. Kapan orang benar-benar sukses? Kapan orang benar-benar bahagia? Kapan benar-benar hilang sifat iri dan dengki? Kapan benar-benar hilang sifat buruk sangka? Setelah kita berada di surga. Asa di dunia tu saya ndak ka sana. Kesenangan semu, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Tidaklah kehidupan dunia itu, kata Allah, permainan dan senda gurau. Sesudah dapek nikmat, dapek musibah. Sudah gembira, awak rusuah. Itulah dunia. Suami kami agak nyinyia, Pak Ustaz. Aniang sajo awak, ndak dijawek. Iya kan? Atau istri kami, Pak Ustaz, bacilalek di bibia. Ciek di awak 100 dinyo. Dijalehan nan kini nyungkik nan kapatang. Dijalehan nan kapatang nyungkik nan satahun nan lalu je. Iya kan? Kama se awak ka babini, Pak, dituka bini ko, padusi ko dari tulang rusuak bengkok, Pak. Nyo kan dijadikan dari tulang rusuak. Nah, Siti Hawa tu dari tulang rusuak Nabi Adam. Bengkok tulang rusuak tu taluruih. Kalau dipadia se nyo bengkok taruih. Kalau dikarehan mampaluruih, nyo patah. Jadi hati-hati jo urang rumah ko, Pak. Ya kan? Nah, kalau dapek urang rumah nan mantiak tu, Pak, aniang dah waktu tu. Ya kan? Nah, tu didukuang cucu kalaman. Baliannyo kue, kalau ndak ado lah, ang ka ajak cari nenek ang ka den tingga. Nah, dipandang cucu awak, ibu awak jo cucu ka tingga. Kini bapantun ambo ciek lai, yo. Dima latak jalan ka Guguak? Guguak ko banyak, Pak. Guguak Sarai, jalan ka Jakarta. Guguak di tanah di Payokumbuah, itu Padang Kandi, gitu, masuk Kecamatan Guguak. Tadi kami mangaji lo di Guguak siang, Guguak Kayu Tanam. Ado lo Guguak Bukittinggi di Ampek Koto. Ha, dima latak jalan ka Guguak, tu Guguak Ampek Koto tu. Dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukittinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulang lah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.